Цӕгат Ирыстоны ресурсон центры бархионты куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Дзырдтой, ивгъуыд аз сӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уыдоны тыххӕй. Афтӕмӕй фарон Таймӕзты Артуры хъӕппӕрисӕй сарӕзтой Цӕгат Кавказы бархионты фыццаг ресурсон центр. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон депутаты курдиатмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы раз фӕзынд бархионты фарстаты фӕдыл цӕдис. Иу афӕдзмӕ ресурсон центрӕн бантыст бирӕ, зӕгъӕм, сарӕзтой 2000 мадзалӕй фылдӕр. Росмолодежы гранттӕ рамбулыны ӕркӕстыты бацӕттӕ кодтой 17 проекты, уыдонӕй фынддӕсӕн радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕ райста 4 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы аз февралы фӕзынд фӕсивӕды проектон офисы проект. Таймӕзты Артур бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕдӕн сӕ фидӕн рӕсугъд цӕмӕй уа, ууыл кӕй архайынц, уый тыххӕй. Схорзӕхджын сӕ кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма бархионтимӕ ӕмгуыстад кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй бузныг загъта нӕ телекомпанийӕн дӕр. Я хочу сказать, что год был очень плодотворный. Иу афӕдзмӕ сӕ къухы бирӕ бантыст. Фӕсивӕд бӕстонӕй бакуыстой сӕ проекттыл. Баст сты нӕ республикӕйы алы къабазимӕ дӕр. Сты пайда ӕмӕ ахадгӕ. Фӕсивӕды фӕнды сӕхи равдисын, цӕмӕй сӕ базоной. Мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕныл чи хъуыды кӕны, уыцы хъӕппӕрисджын ӕрыгон адӕмӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын.